Litio, bulela mandende, bulela mandende, bulela mandende. Litio, bulela mandende, bulela mandende, bulela mandende. Liti mama nanga mandende, bulela mandende, bulela mandende. Litio, bulela mandende, bulela mandende, bulela mandende. Liti mama bulela mandende, bulela mandende, bulela mandende. Litio nanga mandende, bulela mandende, bulela mandende. Litio, bulela mandende, bulela mandende, bulela mandende. Zilobola negotiations kaVuyokazi Nciweni ke ezo, abantu babonakalise imincili kakhulu phantsi kwale post besithi congratulations kuVuyokazi Nciweni, bayevuya uba ekugqibeleni ude wamfumana umntu ozibonakalisileyo uba uzimisele ngaye wayomkhuphela ilobola wamtshata emveni kokuba bekubukelwe ke kwizingane zesithembu nakuthando nesithembu utata wabantwana bakhe uMpumelelo Mseleku ebonakalisa uba ngathi akasamthandi, ingathi relationship yabo ayizosebenza, akasazithethi izinto awayezithetha ngaphambili. Now uVuyokazi Nciweni ke bekuvelile uba unomfana omtsha, kwavakala ke nabantu abachazayo uba uza kwenziwa umamkhulu kodwa uyafika kule relationship, kodwa ke wakhupha istatement eziphika ezo zityholo, kodwa ke inoba mhlawumbi uyonqena ke uthetha ngayo izinto zisentsha. Abantu ke bambongozile uXolani uba aze angadlali ngaye uVuyokazi amphathe okweqanda, batsho besithi ke ungusibali weCountry. Sithi congratulations ke kuVuyokazi Nciweni kunye noXolani Sabelo, ngangothixo angawusikelela umtshato wabo. Enkosi kakhulu nakuni ngokuthi nibukele le video. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.